Akashvani Imphal Kh.Geetchandra na pau pazari ahanbada maru oiba pau Moreda posting taba SDPO Anand Kumar gi misi ga mari lene namiyo ani khulaiga kona na Manipur Police Commando na fare Niti Ayok na hairi hauki bachahi mapan asita leba asigi miyoy koti kun mga da laraba kon bangamle amasung Pradhan Mantri Narendra Modi na hairi PM Janman Maha Avian asina tribal community gi miyoy kodi magda sarkar gi khudong chapa sing panghalagani Moreda posting taba SDPO Anand Kumar misi ga mari lene na miyoy ani khulaiga kona na Manipur Police Commando na fare farba miyoy sing adudi Philips ke khongsai amasung ke Molsang Khol gi Chief Helkollan Mateni Police ki pauna hai ngarang nutil pung mari mkhairom tabada Manipur Police ki Special Commando team na More College manakta patrolling chalingai da miyoy ani na security personnel singi gari da nomai kapsula kilone na miyoy ani adu More College ki manakta leiba yumlakta chenchin ki madude security force na thibu hum ki thabak chathabada New More Ward number 8 ki Philip ke khongsai amasung ke Molsang village tegi halkomang mate phabangam kibani Makoidigi nomai pistol ama maru ani Chinese hand grenade ama AK maru tara fuse ka lunana detonator tara fagat pangam ki Manipur Sarkar ge planning bivag ki director na luching bamhir kambu ama nangarang Rajapal Anushya wiki unaduna Rajya Sarkar na paikhat leba tongan ba sakot thorangi matang da pawdong kre Rajya si gi tongan ba relief camp sing da changja pamlog duna leriba miyo sing da tongan ba scheme bi makha da sarkar na khudong chaba pina ba paikhat leba scheme sing gi matang da su mir kambu aduna pawdong ki Hojik paikhaleba Vikshit Bharat ki matang da paladuna Rajapal na hai hojik ori batang dulata da phibam asigi yengduna miyam gi sel tungi phibam faganana ba khongtang sing lakhot kadabani relief camp te leri ba nupi angang amasung na singi chungi yafen ba thorang sing lakhona basu Rajapal na phungdokhi Vishay Hindu Parisad Manipur gi mhir kambu amuga su Rajapal Anushe wiki gangrang numida waram Rajvand unaki unaba atu damhir kambu aduna tha asigi kungani toida Ayodhya da Sri Ram Janabhumi Mandir sangabagi thorangi aksar Rajapal da khusin nakhi Digital System and Application High Hiram da Chayot Lamachum na Chathagadaba Faculty Development Program amangarang degi Manipur College Imphal da hokre program asi Directorate and University Higher Education Manipur gi miyang makhada pangthokpani amarom da Chayot Lamachum na pangthokpa Blended Learning in NEP 2020 gi Faculty Development Program amang asi Sri Guru Govind Girls College da lushilagani Imphal West ki Lamphel Supermarket ki shop number 1 gi manakta leba drain da masakang da banupa gi asiba hakchang amalayram ba theneri hari akang na ba paw mo phangba da gi Lamphel Police na mi adu lakholaga Hojik Rims ki mokta thamli Lamphel Police Station thokpa cherol aman hai sirba mi adu hakchang pathap pumthabana maram oiduna athuba matamda kanaguma mi shina tha asige terama pan fawa masak takla drabri aroiba mathomangam pangthoklagani Akashvani Imphal digi paw tabiri Niti Ayok na hairi hauki bachahi mapan asita leba asigi miyoy koti kun mga da laraba kuhan bangamle agency asina hai hauki bachahi mapan asita laraba ki chang chada kun malpandegi chada tarama thoida handhan bangamle Uttar Pradesh ta khwaidagi masing yamna miyoy koti taru hena laraba kuhan bangamle Niti Ayok na hai leba asita laraba gi masing handhana ba sarkana thawrang kaya paikhatli Pradhan Mantri Narendra Modi na hairi PM Janman Maha Avian asina tribal community singi miyoy khudimakta sarkar gi khudong chapa sing panghalagani wafmasi Pradhan Mantri Narendra Modi nangarang video conferencing gi khuthangda Pradhan Mantri Janjati Adivasi Naya Maha Avian PM Janman gi khuthangda Pradhan Mantri Awas Yojana gi beneficiary lak amarom da makhoi gi ahan ba instrument ki senfam sing kushina bagi thorom da phungdokhibani thorom asiga mari lenena Pradhan Mantri PM Janman gi beneficiary sing su wari sanaki PM Janman asi particularly vulnerable tribal groups singi seltum amasung samajiki fivam fagana na ba pandam da mamang chehi gi November da hogdokhibani lupa koti lising kun mari budget ta haptun hogdokhiba PM Janman na mantraloy mapan gi khuthang da maru oiba lam tarama thoida ahen mami yang changli masin particularly vulnerable tribal groups singi seltum amasung samajiki fivam fagana na ba maru oina thakna ba aphaba ishing yumlei kairei hakshel siksha machi oiba chingjak electricity lambi thong telecom gi khudong chapa sing phanghanna bagi damakta paikhat pani Pradhan Mantri Narendra Modi na
Russia की राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के टेलीफोन की खुथांग वरी सनदुना वफम क्या खनखरे हाई सोशल मीडिया थगप पोस्ट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाई वरी सनब चेको थरंग की वफम क्या खनखी लोनना मरु मपांग ओइबगी मरी हेना फगहनबग लोनना तुंगी थबक थरंग क्या की लंबी अमसु यादखी लेबास की सेल तुंगी मंत्रालय मखादा इनकम टैक्स विभाग ने सेंबा चेही लिसिंग अनि कुलहुमदे कुमरी ओइना हौखिबा युमसे खेसे नमित फावदा डायरेक्ट टैक्स लुपा कोटी लाख 13 हेना खोंगपा ngamkhre मसि ममांग चेही के यंगनबदा चादा 13.13 हेलबनी ngasi phongba pause singe maru eba pawgidama hauzik khaidem Kh.Geetchandra leire Kh.Geetchandra Kh.Geetchandra Sandel the state cabinet mi phangkhiba SDPO anan hatpada senaba mioi ani nomai amasung bongba konana phakhiba amasung Bharat Joro Nyaya Yatra ki khongsatta Rahul Gandhi na phongdok lamba wafam yauna atai pausing na ngasi Manipur do phongba pause singe ahanba lamai da tongan ba mong da headline tawduna phongnaba ure SDPO anan mihat ki men accused Philip yauna mioi ani nomai amasung bonga konana phare haiba paw asi huelan pause Manipur News Naharol ki thogdang Isel Express Sana Leibak Sangai Express English amasung Manipuri edition Pongnapam People's Chronicle amasung Imphal Free Press pause sing asida tongan mamong da headline tawduna ahan balamai da phongli Sandel da cabinet mifam pangthokhibu ki paw asi huelan pause da chief minister na project tara sangaraga tara gi na urep uyum tangkre cabinet mifam pangthok tuna ahang ba posing sa da yangkhai mention ba warep laukhre haina phongli paw asimbak pongnapam pause da chief minister na lupa koti Chamaga kuntaruka dasmik yangkai mari ki project sangakre koti marfu taruka dasmik nipu manga ki project urek yung tangkre haina phongle paw simak Manipur do phongba pause ayambada tongan ba mong da headline tawduna phongnari Senapati do phongba pause Hills Hornbill Express da Rahul Gandhi bu Senapati da taramna okhiba numin ini chupna chathagadaba Biksit Bharat Sankalpa Yatra campaign Senapati jila gi oina hodokhiba pausing asi yauna tongan ba pausing na ahan balamai da maru pausing oina phongli Tamenglong da phongba pause gyan phu mel da Rahul Gandhi gi Bharat Joro Nyaya Yatra Kangpokpi jila da taramna okhiba IRB personnel lisingamaga chamnga henba Assam da training ga damak aeroplane da pukhrai ba pausing yauna tongan ba pausing na ahan balamai da maru pausing oina phongli Tamenglong Times da ahum suba district level Children Festival Lotion Kiba amasung Senapati amasung Kangpokpi da Rahul Gandhi bu taramna okhibagi pausing asina ahan balamai da maruba pausing oina phongli Chitrabhanu Thagachari Kh.Geetchandra aroiba da maruba paw amukhanna Moreda posting taba SDPO Anand Kumar Misiga Mari Lenina Miyo ani Kulaga Konana Manipur Police Commando na pare farba miyosing adudi Philips ke khungsai amasung ke Molsankol gi Chief Halkholan Martini Niti ayok na hari hokiba chahi mapan asta lebasi gi miyo koti kun manga da laraba kon bangamle amasung Pradhanmantri Narendra Modi hari PM Janman Maha Avian asina tribal community singi miyo kudimak da sarkar ge khodong chaba sing panghalagani Paulo Zeri